Apa itu? Sungkai benda. Loban. Kayaknya lapor yang bona ringan. Kecil kayak itu mah. Ngapa lah? Berapa sa jongkal timbul aja deh. Sudah isi, berat lah isi lo. Kuat timbul. Tapi kalau pendek pengannya kayak ini. Kok duduk tinggi lah. Siap ya. Ngelatih. Saya ini lari simpanan. Iya benar. Nanandin. Ini kita jom. Apa namanya dia? Aku si Rajo Peleng apa namanya? Jauh kenen dia mengalami sportnya apa namanya kalau itu enak kan.
guys, sudah jadi guys. Jemur dulu.